Bol jap na ti ve. Wow. Ka YouTube a use content um chang ta ga kihoulim khom u te o. Itobang a bol a pha ham ahe he nangnin seipeh thei ve. Ken a lona ji kha tapon na. Live stream khat vei ka bol a pat a hi ana mang, ana mang ahi, ei khat demonetize kana nei ahin na. Chun ahe he nangnin seipeh u ti ve na ji chu. Itobang a bol a pha ham, ahilou le iti bol a pha ham ti chu. Nin seipeh u ahe hen. Reuse content ka nei ahi ji chun na. Chia hi iti bol ding ham, iti bol a pha ham ti chu ga kihoulim khom u te. Ahe hen in comment vo. Live stream ka bol jou jou a hi reuse content ka nei ahin na. Reuse content ka nei cha nilhah langa ka vet le demonetize bon a na che lhan. Iti bol ding ham, ahilou le iti suhphat ding ham. Na bol thei hong le, abol ding dan hin hilou lang. Ga kitho khom sau sau u ti ve. Ahe hen in ban comment vo. Nani Jiribam lang chu ka hemo ne. Jiribam lang tulai hi ka boipi lou hi. Ngam Minlun Zo. Tua hi ga kihoulim khom ding uva ka dei chu na. Reuse content ka channel a hi ka nei en na. Chuti a chu ahe hen. Ipi bol a pha ham. Ahilou le iti sem phat ding ham. Ahi chu ken live ka bol jou jou a hi reuse content ka nei a chai phat na bon a ka delete ding tan na. Ahi ka ginmo deu deu ho chu ka ban delete ngen tua ho kei video ngen chang ka koi hen na. Ka ang khu iti bol ding ham apply ding khu dan ang khu iti bol ding ham English pao a apply ding hin tin English pao a apply ding lai le English kithiam lou na English kihe lou ti tau te. Ahen, sei vo. Ken ka het lou hi tai, bol ding dan. He, mi thum in na ve uvin na. Nahon idea in ban share sau sau vo. Ngam Minlun Zo ke au pai tange, nahon na kihou vo, online ki um net hoi mo va. Okay, bro. Duty nom vo le. Camera hi ti ti kibol. Pa cha hun ban lo sang na. Ipi pa cha ham si a he he, in sei vo. Ipi pa cha ham, ipi ga ham. Ipi ga ham in sei vo chi. Kin ne la tui tu dan dan he. Ipi ga ham chi, a he in sei vo. Sei sau sau vo le. Ipi bol a pha ham. Reuse content ka nei a khu. Ipi bol a pha ham. Ti chu in sei sau sau te. Tin ni nga chu live kan bol hin na. Iti bol a pha ham, iti nu a pha ham. Reuse content khu apply kit jou teng ong le ka dollar pa khu ka mu kit ding ham, ka mu kit lou ding ham. Chong chu he hen in seipeh uvo. Mi ni bou um kit tan. Hung lut jousen ahithei le like ana ibol pu te o. Ve jousen like bolna sum kipe hilou hin na. Subscribe kibolna sum kipe hipon. Hijeh chun hung lut jousen demonetize jongle nin subscribe pi un lang. Like hin bol so so u. News content hi iti bol a pha ham, iti sem phat a pha ham. Kei hin abol di dan kahet lou hita. Hijeh chun he he chun hin comment un lang. Iti bol a pha di ham ti chun sei so so le hung kipa mun te. Sei so so ti ve. Minute 6 lam che tan na. Short nong kabol, short nong kibol lou di. Chomcha bol bol di. News content chungchang thu bol kihou dim di hi. Hichun, he he chun ahithei le hin seipeh u. Hapta khat, hapta ni lang kaboipi tan na, bol di dan kahet talou hin. Reuse content hi iti ladoh a, iti bol di ham, ahilou le iti bol di ham, iti lampang a sem phat di ham ti chu. He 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 nin seipeh u. Live a hung jouse chun, lai a, ni khat na title a namu diu hin na. Reuse content chungchang thu ahin. Hichun he he chun. Lungset tah in nin hil uvo. Ka nam mipite, ahe he lungset tah in nin hil uvo. Iti bol phat di ham. Langa chu khat ta hung neo sa hi u. Sei so so ti mu le. Tulai hi ka YouTube hong hi demonetize kaneh phat na hi video hong hi ka upload kha tapon na. Video hong hi upload ding ka tha se tan ahi chu demonetize kaneh a pat na hi, upload ahilou le vlog bol hong ka tha se te. Bol hong ka bol nom be tapon. Hichun lungset tah in. Che reuse content hi itobang a bol a, iti sem phat na pha ham, ahilou le iti bol di ham. Chu hong chu ga ki. Ahe he chun nin seipeh un lang. Lungset tah in. Ka nam mipite ho. Ave jousen. Ahe he nin seipeh uvo. Minute 8 lam che kit hite. Koimacha hi anom lou dan ham, hung lut jouse hen. Ahe anom lou le ka ngah di ti. Mo nahet u le katia live kahin bol hin na. Nahet kha leu katia live kahin bol hi. Ahijongle. Nga tao ti ve nahet um lou le.